بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام على النبي ورحمة الله وبركاته. Allah Taalar nam loiyóre cúru gorílam. Allahu Jalla Jalaluhur forcóngca gorír. Allahu Rabbul Izzator hamd wa sana, nam taarif, cúkur gorír. Ze Allah Subhanahu wa Taala fura zomin wala Allah, boro boro sizon ókkol, mousum ókkol raikké, ebadot goríbolla, guná maf goráibolla, Allah Subhanahu wa Taalare razi goríyore jonnotor maze dhukíbolla. Añár báiyain bóinain, añára ze din ókkolor maze así, iín bicí fobitro boro din Islamor maze. Allah Taalar rahmot goríyore añárare iín lot faiban, añárar umoror maze borkot diye, añárare murdar bútore no gore, biyaremmar bútore no gore. Tóile e din ókkolor maze añára kúb bála ham ókkol goijjum, incá Allahu Taala, zendilla zattú zendilla goríbolla bóli cúzuk ó, asan ó, yián goríyum. Toi bicí bák gorá zaibou de, e din ókkolor maze ruza raikkúm dinot, tarfore tokbir, tahlil, tosbih, tahmid iín goijjum. Tóile añí ekkán gorí tokbir foijjum. Onorá yó fúnoi ókkole añárare, añárar gín dekói ókkolore, onorár góre duare, onorár bazarot, mosjidor maze, hazinna beinna ze honó thaimor maze iín gorít faribán. Morotfuain ókkol baár kúle awaz di diyóre, maiyafuain ókkole baár kúle awaz no diyóre, góror bútore awaz diyóre faribó, tarár zamaiye, báiye, bafe, báiye, bafe, bóinainde, maiye, fúno fán goríyore faribó. Tóile tokbir fori nai. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Ibá tinbar foriba. Tarfore foriba de, الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Endilla gorí goríyore tokbir mutlok foriba, baade 9 tarík lotiyore, fojoror nomaz lotiyore, ila 13 taríkor bel dhufe fán nomazor fore iín foriban. Tóile alhamdulillah, aijja añára dui lomboror hózor hotá hoiyum. Te hózor hotá hoiyum de ér bútore, mosálar bútore, باب ما يلبسه المحرم من الثياب. Yián ekkán mosala hózor, hóz goróde manúic ókkol, ítara hondilla siyab, siyab mani bazu, kurta, hamis, zin zetará hoó eriya, gam maze, gom maze, fidin hínore siyab hoó Arobi maze. Tóile ére incá Allahu taala duwá hádis zikir goijjum. Hádisor maze deháibo Allar nobi korim sallallahu alaihi wasallam kibáfe fottí jinisore, ummotore, ziín gorá fore, ziín fiñdá fore, ziín findón mana, ziín gorón ejazot asé, ziín gorón mana asé, bekkín sompurno Allar nobiye ummotoré zanai diyére giyé goi. Ar honókiyattú baráibolla buliyére ek fúça onumoti nái. Zettór imam óibo, zettór húzur óibo, honókiya barái nofaribó. Allar nobi ziín hoiyé maincóre ín buzá dibar onumoti asé dé. Tóile duwá hádis, uggúa hádis foriyóre fúnaiyum. عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رجلا قال: يا رسول الله، ما يلبس المحرم من الثياب؟ قال صلى الله عليه وسلم: لا يلبس القميص ولا العمائم ولا السراويلات ولا البرانس ولا الخفاف إلا أحد لا يجد نعلين فليلبس خفين وليقطعهما أسفل من الكعبين ولا يلبس من الثياب شيئا مسه زعفران أو ورس. وللبخاري: ولا تنتقب المرأة ولا تلبس القفازين. Ibá uggúa hádis, ze hádisor nombor Bukári rahmatullah alaihir faiban, 1542, 1542 رقم الحديث. Muslim Córifor maze faiban 1777, yani 1778. 1777, iín Bukári Muslimor maze faiban. Yar baade añárar zeén uggúa torika loiyóre solir, endilla hádisor dorosor maze, hádisor maze doro doro lofzó ókkol asé, ziín buzá noza, iín kessú buzá dibolla buliyóre cesta goijjúm, añára buzíbolla buliyóre. Hádisor maze ekkán lofzó aiccé, cóbdo aiccé dé, sarawil. Yián, iín Arobi hotá, hotó cúndor, iínoré Arobi wala ók, Arobi zane dé tará maincóre zanai diyé. Yián sarawil lofzó yián yuzakkar wa yuannas. Iín Arobi foré dé tará iín buzé hotá. Muzakkar adde muannas asé. Iín es lofzó yiánoré duniyan bebohár ó. وهو مفرد على صيغة الجمع, sóiya. Hóde sarawil yián fúnte, fúnoi ókkole buzí zaibo de ki yián jama, yián jama siga no, yián mufrad. وجمعه, yiánor jama óiye de sarawilat. وهي لفظة أعجمية عربت, só. Hóde yián aslor maze Arobi bácar cóbdo no, kintu Arobi bácar maze goliyóre endilla ei Arobi ókkole bebohár goijjé, tóile Arobi ói giyé. Endilla asé, ek bácar cóbdo arek bácar maze gole de. Dóro añára Bangali ókkol, añára hodda hoi. Zibar maze bát salon lo, hodda. Hodda ibá aslor maze Arobi báca yián qadhun ibáre. Qadhuttún hodda aiccé de. Tóile endilla ek bácar jinis arek bácar maze gole. Ar ekkán lofzó aiccé de báiyain boinain. Aijja to onoráre salam no dilam. To kela thaim ekka baiththá buliyóre, al baranis, baranis ekkán lofzó aiccé. Yián óiye de jama, siga jama, burnus. Ibár mufrad burnus. ثوب رأسه منه, saiyó buzí loiyón. Ibá hóde uggúa bazu kurta, ثوب رأسه منه. Ibá kurta de, kurta maincé findé de, goddana foijjonto, uor bikká ar no za. Ibá ek rokomor bazu de, ibá goddanar uore matár maze tikka foijjonto fúañti banaiyóre raké. Ibáre burnus hoó Arobir maze. ملزق به, silaiya. لباس للنساك في صدر الإسلام. Islamor cúrur maze zetará ebadot goittó, ítara bazu endilla gorí ibá fintó. Toi endilla, ويلبسه المغاربة الآن. Ehón fi zamanar maze zin Magariba hoó ekkán dec asé, al Magrib. E decor maincé Tunis, Jazair, hé decor maincé bazu silaiyóre matá foijjonto gúre fán, endilla goríyóre bazu ac foijjonto fidar maze asé, ibá ehram wala findi no fare hotá aibó. Tóile 3 lombor cóbdo ainné de al khifaf ekkán lofzó ainné. Yiáno بكسر الخاء. Hoto cúndor gorí buzái der. Khe maze kasra diyóre, zer diyóre fora foribó. Jome khuf. Yiánor mufrad khuf, húb foitte hé maze domma diyére fora foribó, masha Allah. ويكون إلى نصف الساق. Húf théngor maze findé de, uor mikká tulte tulte tuáñr théngor turor oddók, nisfus sak, eddur uçíbo. أما الجوارب, ar uggúa asé de, íbar zagar maze jawarib hoó, íbare jome jawrab, فما غطى الكعبين. Toi jawrab óiye de, zibáye niki surgiráre gúribo héddur foijjonto. وحكمهما واحد, duniyánor hukum ehramor halotor maze, obostár maze ek. Tóile yián ekkán hotá hoilam. Ar ekkán lota asé de ki, مسه ورس, مسه mani أصابه, yiánor mani. ورس mani íba بفتح الواو وسكون الراء نبت أصفر. Ken cúndor goríyore añáráre zanai der, endilla goríyore fora wars. بفتح الواو, wa maze fatha diyére, ra maze sukun diyére fora foribó, íba ek kisimor gas ókkol, íbattún ki kuñc bóle. يصبغ به الثياب, bazor maze ín loiyére dholi dile rong neele. Ekkán lofzo. Ar ekkán lofzo aiccé, ولا تنتقب. تنتقب mani neqab. هو تخمر المرأة وجهها. Neqab óiye de, maiyafuainde suk dunúwa kúla rakiyére ziyán mugor zafani de, yíanor neqab hoó, yíano findi nofaribó. Endilla arekkán lofzo aiccé القفازين. قفازين aiccé tasniyat quffaz. قفازين yían musanna. Arabir maze asé mufrad, Arabir maze asé musanna, Arabir maze asé joma. Tóile قفازين, endilla gorí fora foribó. Tóile yían musanna quffazor. وهو شيء يعمل لليدين من خرق أو جلود أو غيرها. Iín hátor mouza hoó, hátor mouza, hool loiyóre bana, ya samra loiyóre bana. Iín Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamottu fusár goijjé, Allar Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam tóile ki juab diyé yían ehón hádisor somagrik ortor maze aibó, baiththá manir maze aibó. قد عرف الصحابة, ehón manit golir, رضي الله عنهم, sahaba keram ókkole yían zani faijjé de ki, إن للإحرام هيئة تخالف هيئة الإحلال. Toi uggúa asé de ehram, ar uggúa asé de ihlal. Ehram mani háram ói zaibói de, tuñí matá gúri nofaribá, morot fua kúci, iín háram ói giyói. Ihlal mani tuáñlla bóli bekkún kúla. Tóile sahaba keram ókkole yían buzí faijjé, ihlalor hálot loiyóre, ehram hálot loiyóre forók asé. E hotalla bóliyóre ekzon manúic aiyóre Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamottu forosno gorédde, ai Allar Rosul, añárattún honnín honnín añára fidí faijjum de, añáralla bóliyóre mubah de, añáralla bóliyóre jaiz de, ehramor obostár maze الرجل, morot fuaindór hotá hoódde. ولما كان من اللائق أن يكون السؤال عن الأشياء التي يتجنبها لأنها معدودة قليلة، قد أعطى صلى الله عليه وسلم ببيان الأشياء التي يجتنبها المحرم، ويبقى ما عداها على أصل الحل، وبهذا يحصل العلم الكثير. Kiyal goijjón báiyain bóinain, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamottu sual goijjé eddilla, juab diyé ar eddilla. Yián sual goijjé de ki añí honnún findí faijjum. Toi Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame findí faribó de hín no hoó, findí no faribó de hín hoiyé kiyólla? Findí faribó de hín beci, findí no faribó de hín hom. Hom ín hoiyóre hotáre baiththá gorí buzái diyé sallallahu alaihi wasallam. Nobir torika endilla accíl, ulama ókkolor torika endilla, خير الكلام ما قل ودل. Hotár bútore beci bála hotá de, ze hotá hom óiyore buzí fare. Tóile homor maze Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam sual goróiya ókkolore buzái dilo de, iín iín tuáñralla bóliyóre mana, yar baade ar ziín asé, bekkún tuáñralla bóliyóre halal. فأخذ صلى الله عليه وسلم, tóile Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam, ما يحرم على المحرم من اللباس. Tóile Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame ehram goríbo de morotfua, íballa bóliyóre findónor hon hon hoor háram mana de, ín boyan gorí gorí diyé. فقال, to hoiyé de, لا يلبس القميص. Komis hoilé onoráye buzó to, kurtare, komis zibá findé, oddók kurta hoilé añára lamba buzíba. Tóile komis findón mara. Ibá وكل ما فصل وخيط على قدر البدن. Komis córif oddók no, lakin aró lamba, tóile ziín gar maf loiyóre sílaibo, ín bekkún íbar bútore gólibo. Héndilla aró hoiyé, ولا العمائم, matár maze ziín findó, íno mana óibo, ín morotfuaindólla, furucólla, narilla buli no. وكل ما يغطى به الرأس ملاصقا له, matáre gúri dibo de, ziín matár maze bazibo, hín mana. ولا السراويل, héndilla fazama, íno mana. وكل ما غطى به ولو عضو, hé? Tóile lamar maze fazama findé de dui thénge ekkáno gúri no faribá, sílaiyóre ya beraiyóre héndilla ín findí no faribá. Tóile héndilla مما يجعل بالرجلين, héndilla théngor maze ók, ranor maze ók, íno mana. فمن لم يجد, zodi honíkiyattú héndilla zodi zuta ók, milai no farer, no far, tóile íbattú zeén niki hoiyé samrar zuta, ín findíbo, findíyore nisottún yián hána gorí dibo, haçi dibo, héndilla sallallahu alaihi wasallam formar. Aró Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam hoódde ziín sualor maze no aiyé, toi Allar nobittú zettó sual goijjé, sualor muúntu ín boyan gorí diya forer, tóile boyan gorí diyé, hoóde ín, مطلقا من ذكر وأنثى. فقال, ar hodin mana aiccé, aiyér din, un agorgín furucólla, yá aiyér din nari furuc fuan, ki, لا يلبس شيئا من الثياب أو غيرهما مخيطا أو غير مخيط أو مطيبا بالزعفران. Ze hoóror maze, ehramor halotor maze, maiyafuainde de findé de hoór kitarálla, ehramor hoór nái, tará nizor hoóror maze ehram goríbo, kintu hoór ínor maze kucbo lagai no faribó, no morotfuain, no maiyafuain. ثم بين النبي الكريم صلى الله عليه وسلم, arekkán maiyafuaindólla bóliyore sefaric goríyore ki hoiyé, hoiyé maiyafuainde ehramor obostár maze muk kúla rakíbo, mukor maze zafani no dibo, yián kintu bála goríyore buzá foribó, yián hoóñtte zodi alga morotfuain no táke, alga morotfua tákile ehramor obostát maiyafuaindóttu matár forda nisottú zabai diya foribó, yián Ummul Muminin Aisha hós goijjé de, yián hotá Allar nobir bouwe zanai diyé. Tóile yián ekkán mana maiyafuaindólla, ar ekkán hátor mouza, ziín maiyafuainde findé, ítara ehramor obostár maze mouza ín no findíbo, manúic no tákile uidda rakíbo, manúic tákile burkar bútore yián guzíyore loibó. Tóile eddúror maze añár thaim fúrai giyé goi, añár thaim cómoi baiththá, hotá aró aiccíl, incá Allahu taala, sámne aró añárar doros ókkol aibó de, eçé incá Allahu taala aró onorá kessú buzít faribán hádis iínottún. Tóile añí onoráre cúkuriya goijjúm, onorár loi dua goijjúm, onoráre arekbar hoiyúm, tazkir gorí diyúm, وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين, yad gorí diyúm tuáñra ei din ókkolor maze bála ham fora no felaiba, ei din ókkolor maze bála ham gora sári no diba, nofol nomaz fori faro, nofol ruza dóri faro, zikir gorí faro, Kuran Córif telawot gorí faro, sodka gorí faro, amor bil maruf gorí faro, ekkán wazor fita funi faro, ekkán wazor, uggúa kitab fori faro, ziín faro, ein goríba. Bicéc goríyore añí tekbir zibá hoiyí, الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Bidai nilam. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.